Labas dila. Ikaw muna. Kili. Thank you, James, for the like. Patingin nga ng pendant mo. Ayan na nga, kitang-kita na nga, oh. Nakabulag. Thank you, Kersey, for the follow. Thank you, Ken, for the follow. Puti naman. Patingin ng piercing sa chan. Ikaw muna, patingin muna sa'yo. Thank you for the follow, Hamburger. Thank you, Clyde, for the follow. Lumalaban na siya, guys. Naka-off mic ka, hindi. Kamukha mo si Ping. Ikaw din, kamukha mo siya. Thank you, Yuri, for the follow. Daming mga wires. Thank you, Patrick, for the follow. Thank you, Dude, for the follow. Is Telegram ka? Oo. Same username nga tayo sa Telegram eh. Thank you, D, for the follow. May sabihin ako, ano. Sabihin mo na ngayon na. Gusto what kami. Thank you, Siri. Mami yan. Hindi na mamansin eh. Pinalo back na nga kita, Diyos eh. Thank you, Chino, for the follow. Thank you, CJ, for the follow. Hi, Vince. Hi, CJ. Nakadamit ka? Oo naman. Lashes from Karamas L08. Thank you, Daniel, for the follow. Thank you, Jane Friday. Thank you, Chi, for the follow. May viral ka, meron, minsan. Hi, RJ. Nakafollow ako. Thank you, Vince. Nakafollow din ako sa'yo. Sa mga Super 8 na, I love your donut. Thank you, Berto, for the follow. Hi, Nico. May kasama ka dyan, te. Oo, si Lord. Paano mag-avail? Sendan mo lang ako 550k. Thank you, Manuel, for the follow. Thank you, Potabis. Thank you, Flip Tops. Thank you for the share, Flip Tops. Masarap ba dyan matulog ka na? Wilbert Perinas, Estodonia. Thank you, Bowel, for the rose. Pwede ba tumabi? Oo, tabi kami ng tatay mo. May viral ka? Meron. Thank you, Sin, for the follow. Thank you, Babush Katie, for the follow. Ang ganda mo naman po. Pwede ba makatabi sa'yo? Oo, tabi kami ng mama mo. Sige, tabi kayo at reason tayo. Ay, ayoko. Lakas trip mo siya. Thank you for the rose, Joshi. Thank you for the Rosa. Ay, thank you, 77. Babae ba to? Minsan lalaki ako. Thank you for the heart ni 77. Pwede po patabi sa'yo. Pwede, basta tabi kami ng tatay mo. Thank you, Jason. Thank you, Gapo, for the follow. Thank you, Stan. Ano nga sakit? Wisdom tooth ako. Thank you, Photo Edit, for the follow. Kulit na mga tanong. Thank you, Edward, for the follow. Ang sarap na kinakain ko. Ano kinakain mo? 1v1 te walang hingaw. Sige. Thank you, Jay. Thank you, Christian. Ano square root ng 4? 64. Ito po, Telegram ko. Guys, avail na kayo sa Telegram nyo. Hi, Justin. Gising mo lang. Shoutout kita. Sige, shoutout mo ako. Thank you, 77. Galing. Angat ka konti. Meron po, meron. Hi, Tiski. Thank you, Out Spain, for the follow. Thank you, RJ, for the follow. Thank you, David, for the rose. Peach. Thank you, David. Thank you, Hydra, for the follow. Thank you, Abdul. Thank you, Nino. Thank you, Mababang Trader, for the follow. Ngek, bakit? Thank you, Brian, for the follow. Delimondo. Ano yun? Sana all kumakain. Sana all kumakain. Yay! 10k na ako. Parang broadcaster, flood comments. Baba. Tayo na dyan, idol. Ilan na ex mo? 10. Faithful baby. Sisig. Raw. Thank you, Sweet, for the follow. Thank you, Jen, for the follow. Thank you, Tiski, for the follow. Where are you from? Cavite.
bait mo naman masyado, te. Thank you, Von G, for the follow. Thank you, Francis, for the follow. Tita, yes. Thank you, Jay, for the follow. And Cavite daw. Daspa. Wait nga lang. Lang ako guys, so pag nawala na ako, shutdown na ako. Pag na-end live. Go with you, I wanna pull up right now for sure. Nah, you're not allowed here. Sa Cavite, Dasma. Tara, Pegasus tayo. Ano daw? Chit nga kita, te. Ha? Dasma ka lang pala. Oo. Ganda ng kilay ko, guys. Nagsusugal ka ni. Minsan. Pag trip ko. Thank you for the follow, Emeterio. Kit mo naman mag-agree. 77. Thank you, Mr. Cupido, for the follow. Mr. Cupido. Thank you, Kurt, for the follow. Ayaw mo naman mag-reply. Nag-reply na ako talaga. Sabi ko nga, hi, Jess. Thank you, Chris for the follow. Thank you, Onek, for the follow. Pag nag-end live ako, guys, shutdown na ako. Wala akong pinipindot. Thank you, Stussy, for the follow. Avail ako sa'yo, IG. Sige, mag-charge kayo ako. Tinatamad ako. Hi, J. Arsemia. Ano kulay ng bra mo? Ano, favorite color ng tatay mo? Hi, Nathan. Wala pa ako nakita ng reply mo. Wala, meron talaga. Nag-reply na ako. How much avail? 10K. Shout out, Nathan. Nag-DM ako sa IG. Ay, weba. Nakita ko na. Nag-reply na ako, Degoyo. Palag to Bardagulan. Grabe, tagal mag-shutdown ng phone ko, ah. Laban yun. Thank you, Sam, for the follow. Madam Bailey. Nakita ko nga wala pa. Thank you, 77. Thank you, Nezoko, for the follow. Charge mo kasi. Hindi ako nga mag-charge. May BF ka na wala. Idol. Hi, Carl. Thank you, John, Fred, for the follow. Thank you, Cream, for the follow. Thank you, 77. Pero din ako kay